ลังจากเมื่อวานเราเทสระบบกันไปวันนี้ลองมาฮะได้ยินทำไมเหรอเข้าสตอรี่แล้วเดี๋ยวลองกดชวนเข้าหน่อยเข้าสตอรี่แล้วกดชวนเมื่อวานยังกดไม่ได้เลยก็เดี๋ยวเราในเกมเราแบบเลือกตัวละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมเราชวนเก้าดีผมขอสร้างตัวผมเสร็จแล้วค่อยว่ากันนะนี่ยังไม่ใช่เพิ่งเปิดเกมเนี่ยใจเย็นปีเตอร์จะไม่มีตัวละครมีแล้วแต่ว่าจะสร้างใหม่ไม่โอเคลองเอาตัวนั้นเข้ามาก่อนคอมเพลตแบบไม่ผมจะสร้างของผมเลยแป๊บหนึ่งไม่ได้เลือกมันเดียวแต่ตอนนี้เดียวนั่นแหละใจเย็นเด้อย่ารีบไม่รอเรา User disconnected from your channel. User joined your channel. อะไรของเบสอะเดี๋ยวถ้าไม่ใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้เล่นฮะYou're not trying to escape. Prepare yourself. Nice try. Meet your maker. Nice try.ฮะเสียงผมชัดป่ะอะไรนะเสียงผมชัดไหมอะไรอะพี่ยาบ่นอยู่เหรอถามว่าเสียงชัดไหมเสียงผมเลยเสียงเบสเหรอไม่ชัดตกลงมันเอาสกิลของแต่ละคลาสเข้าไปได้เกิน3ใช่ไหมตกลงไอ้เลือกคลาสตอนเริ่มเกมอย่ามีผลอะไรไหมไม่มีใช่ไหมไม่อย่างนั้นเลยเราหมดไปก็มันไม่ได้เอาเซฟไว้บนสตรีมล่าสุดมาก็เลยต้องมาเริ่มใหม่อีกตัวนึงฮะ เ
รุปก็เลยไม่รู้ว่ามันเอาสกิลหลักไปได้กี่สกิลอันนี้ไอ้สกิลไปได้กี่สกิลมันต้องอัพไอ้เนี่ยอัพเมมโมรี่อ่ะอัพเมมโมรี่มันจะทำให้ใส่สกิลได้มากขึ้นเขาบอกว่าให้เราเน้นอัพ4ค่าหลักไว้แล้วก็ไอ้3ค่าแรกเนี่ยอยู่ที่ว่าเล่นสายอะไร Strength Finesse Intelligence แล้วก็ Constitution เนี่ยคือเพิ่มความถึก Memory เพิ่มช่องสกิลนี่ก็เท่ากับว่าเล่น Finesse กับ Intelligence ก็ได้ใช่ไหมก็แล้วแต่จะมิกแหละส่วน Wis เนี่ย Wis จะเพิ่มเหมือนกับเพิ่มความเร็วเทิร์นของเราแล้วก็เพิ่มโอกาสคลิโอกาสหาเจอของอะไรพวกนี้รู้อยู่แล้วเขาบอกว่า Wis ก็จำเป็นเวทจะติดขี่ได้ไม่พูดถึงวิชได้หมดอะเล่นมีดกับอินเทลเจนต์มันจะไปกันได้หรอไม่รู้สิแต่ดูใกล้มามันบอกว่า3ค่าหลักใช่ไหมเลือกเอาอันใดอันหนึ่งหรือว่าไป3เลยมันแล้วแต่มิกอะเบสว่าเบสจะเล่นยังไงถ้าเบสไม่อัพสเตตเลยก็ใส่ก่อนหนักไม่ได้ถ้าอยากอัพก็ใส่ก่อนหนักจะเล่นนักเวทใส่ก่อนหนักก็ได้มันก็คือกระจายแต้มมากขึ้นแค่นั้นแหละแล้วไฟเนี่ยที่มันเอาไปแต่ละชุดกันUser disconnected from your channel.โลนวูฟเนี่ยเราพาพวกไปได้อีก1ใช่ไหมอ้าวไม่อยู่ซะละ
เอาละสร้างตัวละครประมาณนี้ดีกว่า It all happened like I knew it would. A single drop of source magic. And, like flies to honey, the monsters swarmed. The rebel panicked. The carnage began. And the Magisters pointed their fingers at me. Just as I'd planned. I was shackled and collared and sent to Fort Joy. I'd come here to kill Godwoken. But instead I became part of their story.แล้วเราก็โผล่มาบนเรือที่จะพาไปฟอร์ตจอย So it wasn't a dream after all. Ah, you're up. Yes. Looks like that collar fits you snugly enough. Nice bit of work, even if I do say so myself.กดเปล่าแล้วเก็บ It seems as though there's a pattern in the blood flow. That can't be natural. Oh, everything's spick and span. Nothing left to do, really. จ๊ะ There. เอ๋ Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Every dog has to get used to its leash. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. Why? Because we're at sea, of course, and have been for several days.
Index fingers pressed to her lips, she pauses a moment to give you a scrutinizing gander. My word, you do seem a bit befuddled, don't you? Perhaps I was a bit too generous with that sedative. Oh well, I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, all you need to know is that we're en route to Fort Joy. นางบอกว่าเรากำลังจะไป Fort Joy. A new life awaits. And if you're a particularly good boy, perhaps a cure as well. An end to Source. For good. จะเปลี่ยนเราเป็นซอสเหรอ ซอสก็เหมือนพลังงานเวท เราก็จับบริเวณคอแล้วถามทำไมต้องล่ามคอเรา For my peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those source spells of yours? See what happens. สแวนบอกว่าก็เพื่อความสบายใจ ลองไล่เวทดูสิ ซอสสเปลอะ เราก็ลองไล่เวท Magic surge inside you, boiling, bursting, then breaking, only to fade back into your soul like rain into the earth. My, look at the concentration on your face. There you have it, see? The collar's function. It neuters you, of sorts. Makes you unable to cast source. ก็ปลคอมันทำให้เราไม่สามารถไล่เวทซอสได้ For your own peace of mind, of course. Yours. เพื่อความสบายใจของนายจะได้สงบแล้วก็เพื่อความสงบสุขของโลกด้วย ไปดีกว่า พูดอะไรก็ไม่รู้ เราต้องไปหามาจิสเตอร์วิลเลียม เพื่อจะลงชื่อ Was he already here? Good gods! There's been a murder here. เอ๊ะทำไมมีการฆาตกรรมอยู่ตรงนี้ ขึ้นแดงๆนี่คือเราไม่สามารถจับได้ถ้าจับก็มาขโมยของมันจะเป็นของใครสักคนหนึ่งอยู่ สภาพสยดสยองใช่ไหมดูไม่ได้เลยสิ Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalker followed the source that did this. แย่จริงๆที่มันเกิดภายใต้การคุ้มครองของเราแล้วทำไมให้เราเข้ามาใกล้ล่ะหรือว่าแกจะเป็นฆาตกร She looks up at you with a mirthless smile. I was on duty in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir. นางหมอนางกำลังเฝ้าทำภารกิจอยู่ตอนที่เกิดการฆาตกรรมขึ้นและตอนนั้นเราก็กำลังหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเลย You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. นางว่าเราเป็นหนึ่งในผู้บริสุทธิ์บนเรือลำนี้แหละยกเว้นแต่เราจะสามารถฆาตกรรมใครได้ในเวลานอนเราก็กวนตีนออกไปเจ้าอาจจะทำได้ก็ได้นะนี่ก็เป็นนักเวทอยู่แล้วนี่ Not with that collar on, you aren't. นางว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมีปลอกคอล่ามอยู่ Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. ฟังนะฉันต้องการใครบางคนไปหาข้อมูลมา Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin. เอาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวจะให้ทองโกลด์คอยน์ก็เหรียญทองนั่นแหละแลกเปลี่ยนสนใจไหมเราก็เลยต่อรองกันไปราคาเราสูงกว่านั้นเว้ย Isn't นางเลยสวนกลับมาไม่ใช่ที่นี่เว้ย you let me know if you hear anything. Whoever did this is dangerous.
ไปคาบข่าวมาซะใครที่เป็นคนทำเนี่ยมันต้องอันตรายแน่ไปก็ได้ Yes, this is a rare kind of magic. I'll need to write to headquarters right away. You scallywags. Ah, there you are. Husband. โรเซ่บอกอ้าวนายอยู่นี่เองสามีเป็นสามีมึงเมื่อไหร่วะเนี่ย Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this Losa woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. นางแบบอยากให้เราตีเนียนเพื่อได้เลี่ยงความเข้าใจจากไอ้พวกเด็กเวรพวกนี้เราก็ร่วมมือสักหน่อย Correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. เพื่อสาวๆเราทำได้เว้ย What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and get, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. ไปแล้วเว้ยเผื่อจะร้องอะไรให้ฟังเวลาอารมณ์ดีกว่านี้ She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. หันมายิ้มอ่อนให้อีก Gotta keep ourselves entertained, haven't we? นางบอกว่าเราต้องคอยเอนเตอร์เทนตลอดใช่ไหมเราก็ตีเนียนตามไปสาวๆพูดอะไรเราตามไป You presume right. เห็นด้วยเว้ยเราทำอะไรมันดีทำเกี่ยวกับฆาตกรรมดีกว่ารู้เห็นอะไรบ้างไหม Trying not to find anything out either. Ignorance is bliss. The นางบอกว่าไม่รู้อะไรเลย เราก็เลยบอกนางว่าไปสอดส่องด้วยกันไหมเราช่วยกันดูแลกันได้นะ Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. นางบอกว่าไม่เป็นไรเกรงใจมีแก๊งอยู่แล้วเว้ยใส่ก็ได้ Her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as they came, the clouds clear. Good luck, Chief. Do you know Losa? She's a really good singer. I'm better though. Listen. La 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 la. You're a human, like me. That means we're friends already. My mum told me not to make friends with lizards and elves and dwarves and stuff. You look like my daddy. You put a knuckle in it. I'm trying to concentrate. They don't care about us. เราไม่สามารถคุยกับหมาได้เพราะเรายังมีสกิลเพชรพอ Give you that knuckle. Carry it on. Name? One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by ถามชื่อซะงั้นบอกก็ได้ My list. Scrammy. We're trying to catch a killer here. มันบอกว่าเราไม่อยู่ในรายชื่อใส่หัวไปซะเรากำลังตามหาฆาตกรอยู่เว้ยไปก็ไป What are you trying to hear anyway? I'll tell you if you can keep คุยกับใครต่อเฟนนะ The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. He reaches out and takes your hand, turning it this way and that, examining it from every angle. Finally, he pinches your skin. Fascinating.
He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your presence. There has been a murder, Your Majesty. มา That has the Magisters more concerned than more appetite. Don't you get saucy with me when you clearly don't know the first thing about sauce. It is simultaneously too detailed and insufficient. I know the beginning of this tale and the end, but I am rather missing the middle. Tell me, what do you know of our world's history? ไอ้เฟรมมันถามว่าเรารู้เกี่ยวกับอดีตของโลกบ้างไหมเราก็ตอบไปว่าอธิบายประวัติศาสตร์ริเวลอนเป็นสงครามระหว่างพวกซอสกับวอยพวกดีและปีศาจแสงและความมืด Please, I have no interest in that. Your books are too full of it already. ไม่สนใจหรอกเรื่องพวกนี้ดูแล้ว I want to know about the Celestial. I want to know about your gods. เป็นอยากรู้เกี่ยวกับ Celestial เกี่ยวกับพวกเทวดาอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้า Tells me that they created all creatures, but nothing of what came before. หนังสือนี้บอกเกี่ยวว่าพวกเขาสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดขึ้นมา Where did these gods come from? Who are their people? Where are the others of their kind? แต่มันอยากรู้ว่าพระเจ้ามาจากไหนพวกมันเป็นใครแล้วคนอื่นๆของเผ่าพันธุ์นั้นล่ะเราก็เลยทำตัวเป็นสกอล่าสบทไปแล้วก็บอกว่าอยากรู้ประวัติก็ไม่ต้องอ่านหนังสือประวัติศาสตร์หรอก Of course you don't have any useful information. Why did I expect anything else? แล้วมันก็ถอนหายใจบอกเองไม่มีข้อมูลสำคัญเลยนี่ว่าฉันจะหวังไปทำไมวะเนี่ย Now please run along. I have a world to decipher. ตอนนี้ก็ไปได้ละฉันมีโลกที่ต้องคอยศึกษาข้อมูลเราก็ดื้อด้านทำไมสนใจพระเจ้าจัง Pestering will get the elf to take his eyes off his. แล้วมันก็เมินเรายิงทิ้งซะดีไหม What are you trying to hear anyway? I'll tell you if you can. คุยกับเลสปินดิ What have we here? A fresh face in this stale hell. Let's size you up. The lizard looks you up and down, like a farmer would a fetching horse. All of a sudden, he grips you firmly by the chin, with the intent of inspecting your teeth. Never thought you'd end up a prison guard, big holiday. That right? I always knew you'd turn out rotten, Ben Mest. ไปมันทำให้หน่อย There's some discoloration, but I've seen worse. After all, one can't expect to find prime merchandise on a squalid little ship like this. Now then, to business. You will answer me 3 questions. The first one is this. มันต้องการให้เราตอบคำถามไป3ข้อข้อแรกคือทำอาหารเป็นไหมบอกทำไม่เป็นเว้ย No. And don't even mention the demon's testes that are... On to the second question. Can you knit, weave? In short, tailor? แล้วมันก็ถามต่อเราเย็บปักถักร้อยเป็นไหมไม่เป็นเช่นกัน Yes, I can tell from your vagabond chic, a bag is as good as a shirt kind of style. I shouldn't be getting my hopes up. On then to my final query. Have you the ability to administer the upkeep of one's personal appearance? The delicate art of cosmetics is what I'm after. แล้วมันก็ถามว่าเราแต่งหน้าเป็นไหมเนี่ยแหละคนที่ฉันกำลังตามหาเราก็บอกเราก็รูปขางเราบอกพยายามยังจำไม่ได้เลยว่าอาบน้ำครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ตอนนี้เดือนเลยเนี่ย Just as I thought. That explains what's besieging my nostrils.
So, 3 questions asked, 3 questions answered. Let's evaluate, shall we? As per your own testimony, you have the taste buds of a dung beetle, the fashion sense of a monkey in a clown suit, and your personal hygiene reminds one of a carcass rotting in the sun. See? I'm sad to say I must deny you the opportunity to be my slave. Ever so sorry. แล้วมันก็บอกว่าเราไม่อยากว่ามันไม่อยากได้เราเป็นทาสละเสียใจด้วย Mad? Insufferable? Surely. What are you trying to hear anyway? เราก็มองไปแบบงงๆอะไรของแม่งวะ Of course. Oh, but I see. Yes, I suppose it must take some time for the full extent of my disheartening refusal to sink in. Still, hone your skills, and one day you may just qualify for a position in a lesser household than mine. You keep dreaming, you hear? จ้ะแล้วแต่นายเลยจ้ะ A broad dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed, palms face up on his knees. His beard is a cascade of meticulous plaits, each one braided through with golden medallions. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Listen up, boy. You hear that? The ship, of course. ฮะให้เราฟังเสียงเรือหรือไหนลองเงียบฟังดิ Sound washes over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash and crackle of waves around you, complaints from the sea itself. And? How dare you classify this slop as food? I've seen more appetizing things coming out of plague-stricken pigs. There's nothing else I can make. The fellow cocks his ear, listening. That isn't anger. It's... He cocks his ear to the other side, then smiles. Anticipation. She senses something. I'd hold on to my breeches if I were you, mate. That's all you hear, though. Listen close. There now, just like that. Has the Magister's more concern than your appetite? Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back. The other catches you before you lose your footing. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. Right. I always knew you'd turn up with rotten men. There. You heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, boy. Good news. เราก็ตีเนียนไปว่าเราได้ยินเสียงตามมัน The wheel, don't you see, you beautiful idiot? Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise. Pardon my beard. That means if we've been travelling for... Yes, only 10.34 nautical miles to Fort Joy. How dare you classify this slop as food? I've seen more appetizing things coming out of plague-stricken pigs. There's nothing else I can make, Your Majesty. Turnips and water are all I was given. Captain, actually. And that figure tells me we're getting close to the joy. Close to what lies beyond it. อยากเป็นกัปตันเรือเนี่ย Table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes roll over to you. That'll be all. Thank you kindly, boy. Don't you get saucy with me when you clearly don't know the first thing about sauce. It was one of them. I know it. I spent my life singing for my slaves to bring me my supper. Finer fare than boiled roots and rotten tubers, too. นี่เป็นกิ้งก่านักร้องเลยวะเนี่ย While the Magisters feast on honeyed meat behind this very wall. The indignity. Mad? Insufferable? Surely. What are you trying to hear anyway? I'll tell you if you can keep it quiet long enough for me to listen.
ทำตัวเป็นยาจกด้วยการหลุดของ Never ต่าง thought. อย่างเดียวขายไม่ได้เลยเว้ยวอเตอร์บาร์เรล That right? I always knew you'd turn out rotten, Ben Mezd. Your kind always hung closest to our divine, like wolves around a campfire. You one of them? A divine order loyal? They killed a sorcerer, you know. They'll hide the evidence well enough, but make no mistake. ทีนี้ข้อมูลว่าต้องเป็นพวก Divine Order Royal ที่เป็นคนฆ่าจด It was one of them. I know it. Would you put a knuckle in it? I'm trying to concentrate. They don't care about us. We're like cattle to them. I'll give you that knuckle if you keep A scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, he straightens and beckons for you to come closer. Watch your back, new fish. There's a murderer on board, and I'd bet 3 months' pay it's this. Rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan ๆสล็อกเตือนก็เตือนไป adjusts your collar with a sharp tug, balancing its weight so it no longer presses unpleasantly on your neck. He winks. Pinches less that way, right? Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you. There's a killer about, after all. Till overboiling ถามไอ้ฟันไปว่ามาจิเตอร์มันคิดว่านายเป็นฆาตกรหรือเปล่า We used to know each other, more's the pity. I was his commander many moons ago. Standing far back from Ifan, the tight-faced Magister draws one finger across his throat in an elaborate fashion, but says nothing. Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. Long. อ่านข้อมูลเลยไหม Maybe I'll tell you about it in the joy. Away from no. The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. He glances over at Magister Victor. Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. The joy, I've heard a lot. Nothing good. No surprise there, since Bishop Alexander runs the show. Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. Easy now. I might think the same, but Vic here will blow up. What are you conspiring about over there? Oh, don't mind him. Vic's just got a bee in his bonnet. And that bee is me. Name. Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He scowls at you as he stows the notebook back in his voluminous robes. Away with you. At once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against the wall. Insufferable, surely. What are you trying to hear anyway? I'll tell you if you can keep An it elf quiet. sits tucked away in a dark spot, lazily rolling dice onto the surface of a barrel. They sound like the dry cackling of an old witch. Snake eyes. She chuckles. I bet that's just what they'll look like. She shakes her head. Game for one, I'm afraid. Rolling dice. Deciding fates. Don't worry, honey. It isn't yours. She looks you up and down with the merest hint of a coy smile on her lips. Never say never, though. She eyes you quite seriously. Not the future, no. But I can read the past in flesh. One of the perks of being an elf, you see. I'm quite good at it, too. I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Shall I? She gives your arm a vigorous stroke of the tongue, efficient like a cat grooming. You were in a cellar with other sorcerers.
As everyone lay sleeping, you lay awake thinking of someone back home. A very special someone. You were reminiscing about the things you used to do together. Of course it is. The truth's right there, skin deep. But don't you worry, darling. Your secret's safe with me. I don't lick and...สืบข้อมูลมาพอควรละครับข่าวไปบอกหน่อยสิ So, anything interesting for me? ไงได้ข้อมูลอะไรมาไหม I'll take that as a no. So, anything interesting for me? Right. อ้าวไม่มีข้อมูลอะไรไปบอกเขาเลยน้ำใหม่ก็ได้วะ Please, please, please. A no doesn't become a yes over time. How dare you classify this slop as food? I've seen more appetizing things coming out of plague-stricken pigs. There's nothing else I can make, Your Majesty. Turnips and water are all I was given. Unacceptable. I've never dined on anything less than a double course dinner, and I don't intend to do away with the custom. There has been a murder, Your Majesty. Maybe that has the Majesty more concerned than your... ได้ถังน้ำลบ1 initiative ซะด้วยไม่ใช้ดีกว่าเดี๋ยวจะช้าเกินได้เตียงนอนมา It was one of them. I know it. Would you put a knuckle in it? I'm trying to concentrate. They don't care about us. We're like cattle to them. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by one. Can we just skip to the part when I... My, these smelling salts are strong stuff. เชือกไปทำอะไรได้ไหมขายได้หน่อยนึง The hatch is blocked. I need to find another way. ยังออกไม่ได้เราต้องไปหาข้อมูลมาบอกก่อนสินะคุยกับแกะได้ไหมแกะก็ไม่มีข้อมูลอ๋อเราพูดไม่ได้นี่หว่าเราคุยกับแกะไม่ได้ไม่มีเพชรพอ The woman keeps rolling her dice. Really don't know the first thing about sauce. I'm busy watching for clues, sorcerer. Good. It was one of them. จะมีใครยอมคุยและให้ข้อมูลเราอีกบ้าง Knuckle in it. I'm trying Like I said, you aren't on the list. They don't care about us. We're like cattle to them. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own.
They're picking us off one by one. Here to register, sir. Good, good. Magister Williams is just about done with the last passenger. You faring okay so far? ถามเราโอเคไหมย้อนกลับไปมันโอเคไหมล่ะโดนปอกคอล่ามหมาเนี่ยแถมยังมีซากศพและฆาตกรอยู่บนเรืออีก He tugs the collar of his uniform and chuckles. แล้วมันก็โชว์ปอกคอของมันเหมือนกัน Sorry you're upset, sir, but we all wear what we wear for a reason. แล้วมันก็บอกว่ามันก็สวมกันอย่างแหละ Williams will get you shorted fast. แล้วมันก็ให้เราเข้ามาเพื่อมาลงทะเบียน And if she tries to run, shoot to kill. You seem on edge, officer. มีอะไรให้เก็บบ้างขโมย And I strongly suspect you know all about it. แต่ละอย่างโอ้มีราคาทั้งนั้น Right. ทำอะไรได้ไม่สนเก็บทุกอย่างสมบัติ You spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. So you admit it then? You murdered that poor fella. Yes, I did. But of course, that was only the beginning. วินเดโก้ยอมรับเป็นฆาตกรหรือ She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. แล้วบอกว่ายังมีคนอื่นที่ต้องตายอีก God, the woman's mad. นางบ้าไปแล้ว Sorcerer, go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her hands and feet. มาสเตอร์วิลเลียมบอกว่าเราต้องล่ามนางไว้แล้วแหละมันจะใช้เราไปจับนี่ว่าให้เราเลือกฝ่ายแล้วว่าเราจะอยู่กับใครเราไม่อยู่ข้างซอร์เซอร์หรอกตามหน้ามาดิทำไมถึงยังมีคนอื่นต้องตายอีกMeans your journey draws to a close. Do stick around for its finale, though, because... She reaches for her collar and simply removes it. นางถอดปลอกคอนางได้ I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. They'll end us all. She smiles with wicked satisfaction. Precisely. แล้วเราก็ตัดเข้าฉากต่อสู้โอ้แล้วมันก็เราลงเวททีเดียวตายเกลื่อน What happened? คืออะไรไม่โหดอย่างนี้หมดแมปเลยไหมก็รั่วโหดมากดูสิมีของอะไรตกให้เราหลุดบ้างแก้วเปล่าไม่มีราคาขวดไวน์มาจิตเตอร์ไม่มีอะไรเลยอาวุธเพียบเลยเก็บไปให้หมดถ้าเรา
เราจะเปิดล็อกเราจะต้องมีกุญแจมีของที่เราเก็บมามีอะไรใส่ได้บ้างคาถาสั้นสายพิษ2 อันแต่เราไม่มีเวทไฟนี่ว่าช่างมันอย่าได้แคร์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้เนี่ยล่ะได้กุญแจจากซากศพThe young woman lies in a heap on the floor. She's breathing normally, but her eyes are wide open, like those of a corpse. Dark, greyish-black clouds swirl through them. เขย่าตื่นว้ยไม่ยอมตื่นว้ยThe dwarf lies in a heap on the floor, his great beard twisted and tangled around him. ไม่ตื่นกันสักคนตายกันหมด What happened? Water? Wine, for goodness sake! The lizard's eyes close as he slips into unconsciousness. สลบเป็นตายกันหมดเลยแล้วก็หลุดของ Ifan lies motionless, his eyes flicker open. Lucien? Ifan cries out, then his eyes fall closed again. No matter how much you shake him now, he cannot be roused. ตรงนี้มีอะไรขโมยบ้างมี1 เล่มหม้อหุงข้าวหม้อต้มติดไฟดับหน่อยดับน้ำเข้าทางไหนแย่ Not the final dark. Not yet. It's no use. The dice roll darkly. They're rolling.
ไม่ได้ค้นอีกต้องหลุดให้หมดห้องนี้อีกห้องนี้เหมือนเห็นหนังสือ1 เล่มมีหนังสือ Ancient Book เก็บส่งคืนวางกลับเข้าที่เดิม The Magister lies on the floor, unconscious and bleeding from a dire-looking wound. Not very chatty fellow, are you? โอ้จะตายเพราะยิงเวทมวยนี่แหละเราน้ำอยู่ไหนน้ำตายแล้วThe hatch is blocked. I need to find another way. สรุปว่าตายกันหมดดีกว่าNot long before this thing snaps into splinters.ให้เราหลุดไหมDamn, that doesn't bode well. Onwards and upwards. เปิดไม่ได้ยิงถล่มมันโอเคประตูเปิดแล้วเราจะเดินเข้ายังไงโอ้เป็นไฟแล้วใส่อยู่แล้วว่ามีคนอยู่ที่นี่ด้วยจดหมายอะไรกันเยอะแยะทิ้งล็อก
Bishop Alexander. If Lucian were alive, what would he think of his son's divine order? ตำราอะไรสักอย่างอะไรกันเนี่ย But a fine grace, what was... He eyes the collar circling your... Another sorcerer! The Magister's companion doesn't blink, frozen in place at the sight of you. Like you don't know? Mutiny! Did that witch fix your collar too? He whispers loudly to the other Magister. Don't just cower there, Rix! Take out your blade! Rix grabs his sword, which shakes in the rhythm of his trembling hand. Huh? จะสู้กันแล้วเหรอไหนมันก็ใกล้ตายแล้วฆ่ามันต่อยไงดีวะ Then the mutiny ends here. เป้าหมายของเราง่ายมากฆ่ามัน หนี hit and run เวทฝนรู้สึกจะรัศมีรุนแรงมากตายเป็นตายไหมตายเวทสายฟ้าแล้วยังไม่กลับมาเรียบร้อยของเต็มตัวได้เงินมานิดนึงขายได้ราคาดีรูปภาพขายได้ไหมโอ้ไม่ได้โยนทิ้ง God damn it! We need to get off this wreck and quick!
รีบเอาไปไหนของยังมีเพียบเลย ก่อนจะล้มก็ช่างมันเรามั่นใจว่าเรารอดได้door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarrely angular, and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. No, no, no! What damn fools! It catches fire, it turns into must when wet, it cannot even resist acid. The skeleton looks up and notices... Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? The skeleton groans and looks back to his book, frantically flipping from... Yes, indeed. It's the look of someone that wants to read the bloody book he's holding. Now, if you're really quite finished, I believe you have lifeboats to flee to. Please, I was no more an elf than you are those rags you're wearing. I had a mask, rather ingeniously designed, which allowed me to take that primitive form. A mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Indeed. Just as sensible as getting off a sinking ship and leaving a fellow to his business. I would say good day, but it seems quite likely that you're about to die a rather terrible death, so... The skeleton shrugs casually and returns to his book. สรุปมันคือเอลตอนแรกที่อ่านหนังสือแล้วเมินเราแล้วมันก็โดนขโมยหน้ากากที่ทำให้มันกลายร่างเป็นเอลได้กลับกลายเป็นร่างอันเดด The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You recognize the symbol immediately for what it is, a warning of death fog within. You press your palm against the door to open it. The wood feels neither cold nor warm, but simply grey. The color drains from your hand, and you are left numb. เปิดดีไหมเขาเตือนว่าอันตราย Budge. The door groans open. Something's breaking through! What in the hell's are those things? Sheep. Get out of here! Now! แค
ก่าลงไปจะตายไหมโอ้ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตลงไปจะตายทันทีนี่ถ้าเราเล่นอันเดดนี่เราก็ลงไปได้สินะแย่ไปทางอื่นก็ได้วะปิดกลับไปขึ้นไปนอนอีกสักหน่อยมากระฉากสู้เลย ไปสิทำอะไรเราไม่ได้หรอกตายไปหนึ่งยังมาถึงเพื่อเหลือ7เรียบร้อยว่าพวกตำราเวทเอาไว้ไล่เวทมาลากใส่ช็อตชัดได้เรือไว้สละเราต้องไปกับพวกนั้นสินะไปอีกลำหนึ่งไปก็ได้ด้วยหนี Children and dwarfs first, just like the old stories say. นายมีงี้ด้วยหรอเด็กและคนแคะไปก่อน The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. You said there were other people down there. We need to help them. เป็นเด็กดีจริงๆเนี่ยมีคนอีกต้องไปช่วย Tentacles, kid. It's
time for getting the hell out of here. เห็นหนวดนั้นไหมเทนทังเคิลน่ะได้เวลาหนีแล้วเว้ยด่าคนแขะไปซะอีขี้ขาดเอ้ย Thank you! There's a ladder right over there. You can go straight down. You're gonna be the death of us, you hear? Had to open your big throat. You should never leave someone behind. ยังต้องไปช่วยคนออกมาเพิ่มเลยเนี่ยในระบันไดยังไงตัวไหนศัตรูเราบอยแฮชชิ่งอยู่ไหนเอ็กซ์ไมล์ป้องกันพิษ 30% และ22สายผิวนี่ว่ามีไฟเน็ตอย่าได้แคร์กันพิษแต่เราโจมตีคอมโบพิษไฟI thought Voidwoken was supposed to be scary. I've faced worse. Let the games begin. เซบิลมีเป็นนักฆ่านี่ว่ามีแบ็กสแตปมีอะไรด้วย Into the dark with you. They who are about to triumph salute. เดี๋ยวบินใช้วัด Fortify แล้วยังไงต่อเพิ่มดีเฟนต์ตัวเองแล้วก็ไม่ทำอะไรสังงั้น These beardless bugs won't sink the ship on my watch.เธอเรานานทำไมยังวนมาไม่ถึงสักทีระยะไม่ถึง
เผาเพื่อนแล้วครับเผาคนแค่ซะงั้น No telling where there might be more. We need to move. Let's not tarry. This old tub is about to burst.เรือกันยังไปเจนี่มันไม่ตื่นเลยเนี่ย She tries to speak, but can only gape as she clutches her neck, trying to stem the bleeding of a gushing wound. With jagged movements, she raises her clenched fist and holds out a length of cloth soaked with some kind of strong-smelling tincture. ช่วยห้ามเลือดสักหน่อย Through the cloth, Magister Siwan's mouth opens and closes, her eyes wide in terror.รู้สึกจะลำบากเชือดทิ้งเลยกันตัดคอซะช่วยมันลำบากฆ่าเลยง่ายกว่านิยามเราง่ายๆโอ้ขึ้นมาก็ลงNo time. I have plans for you, child. Rise. Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriben. ขึ้นเกาะมาได้แล้ว Those Voidwoken made short bloody work of the ship. Am I the lone survivor? รอดคนเดียวหรือ It seems someone, something, wanted me alive. มันกับมีอะไรช่วยให้เรารอดมาได้เราต้องหาทางถอดปลั๊กคอเราเวฟพอยต์ไหนเราเวฟพอยต์ใช้เวลาเราหนีเราจะมาโผล่ที่เวฟพอยต์ I thought the Order would get rid of any trace of the old Source King.
วันนี้พักก่อนละครับ